بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ДӀаяхана йолу дарсехь вай شهادة أن لا إله إلا الله, оцу шахӀадати маьӀна дийшар вай, хьадессар вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀокху дарсангахь, иншааллахӀ, شهادة أن محمدا رسول الله, шахӀадат Мухьаммад Делан элча хилар, оцу шахӀадат, оцу тоьшаллин маьӀна доьшур ду вай. Шайхо матнангахь боху, Саласатул Усул олуш жайна, шен жайнангахь боху цо: ودليل شهادة أن محمدا رسول الله قوله تعالى. Мухьаммад АллахӀ элча ву аьлла тоьшаллин далил ду Къуръан чуьра аят: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. АллахӀа боху: шуна веана элча шух шайх шуна юккъера волу. Дазло цунна аша хьоьгу баланаш. Даггах ву иза шуьца, я шух чӀогӀа гӀайгӀа еш ву и. Муъминашца кӀеда-мерза а, къинхетаме а ву и. АллахӀа боху: шуьга веана элча шуна юккъера волу. Дазло цунна аша хьоьгу баланаш. Шух чӀогӀа гӀайгӀа еш а ву иза. Муъмин нахаца кӀеда-мерза а, къинхетаме а ву иза. Цул тӀаьхьа шайхо боху: ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. Цул тӀаьхьа, وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. Цул тӀаьхьа оцу шахӀадатан Мухьаммадан расулуллахӀ маьӀна хӀун ду? Шайхо боху: дуьххьара, طاعته فيما أمر. И къобалдар, и шахӀадат хьакха кхочушдеш маца хуьлу, شهادة أن محمدا رسول الله и бохуш, иза мел дукхачара олу вай: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله бохучун маьӀна элар вай: цхьа а вац хьакъ долуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург, цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш боккъала АллахӀ воцург. ТӀаккха شهادة أن محمدا رسول الله бохучун маьӀна хӀун ду? Иза дуьххьара طاعته فيما أمر. Цо амр динчун муьтӀахь хилар. Цо хьайна амр диний, муьлхха а хьадеаний, Къуръан чохь, суннат чохь а, пайхамаргара амр хьадеача, цунна муьтӀахь хуьлу, кхочуш ду хьайн. وتصديقه فيما أخبر. Цо дийцинчун хӀуманна тӀехь иза бакъвар. Цо хьайна цхьа хӀума хабар цуьнгара хьайна хьадеанехь пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиллачунах лаьцна цо дуьйцуш, я долчунах, я хир долчунах пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайга хьадеаний хабар, цунах тешар, и къобалдар. ХӀунда аьлча пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара хӀума ца аьлла, АллахӀо шега ала аьлларг бен цо хӀума ца аьлла. Цул тӀаьхьа, وتصديقه فيما أخبر. واجتناب ما عنه نهى وزجر. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг, цо ма де аьлла долу хӀума, цо ма де аьлла долу хӀумах ларвалар. Цо ма де аьлла долу хӀумах ларвалар, хьарам хӀума дитар. Цо хьайга, пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна хьадеанарг, хӀара хӀума ца, хӀара хӀума хьарам ду аьлла, и дита ахь. Иза цу юкъа догӀуш ду. Юха кхоалгӀаниг, وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. Цо де аьллачу кепара бен АллахӀан Ӏибадат ца дар. ТӀаккха Ӏибадат муха деш ду ахь? Хьайна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна Ӏам ма дар, цо хьайна хаам ма бар, цо хьайна хьа ма гайтар. Хьадисашкахь вайна, сахьабаш, цул тӀаьхьа табиӀинаш хьадеана пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат муха дина, иштта Ӏибадат до ахь. Кхечу агӀор ца до ахь, муха а далахь а, хьайн далилца Ӏибадат до ахь. Если далил даций, цхьаммо хӀара Ӏибадат деза ду, хӀара Ӏибадат дан деза олий, хьан вогӀу, цхьаммо хӀара деза денош ду хӀара олий, ахь цуьнга хатта дезаш дерг далил хӀун ду, бух хӀун бу, и ду ахь хьуна дагахь хила дезаш дерг. Хьайна цо и далил хьагайтталц, хьадаалц, и хӀума хьуна хьарам ду, и Ӏибадат хьарам ду хьуна. Если, амма цо хьуна далил дахьий, цӀена долу хьадис, цхьа Ӏеламнах шеко а ца хилла, хьасан далахь я сахьихь далахь хьадис цо хьадахь, тӀаккха оцуьнца Ӏамал йо ахь. И диъ хӀума хьахдира шайхо. Иза матн ю, юха цул тӀаьхьа шайхо, шайх ХӀайтам Сархьан, хьафизахуллах, шархьангахь боху: ذكر المؤلف رحمه الله هذه الآية دليلا على شهادة أن محمدا رسول الله، وقد أكد الله فيها الشهادة بثلاث مؤكدات. Цул тӀаьхьа авторс и аят хьахийна Мухьаммад Делан элча хилар далил, и аята цо и Мухьаммад Делан элча хилара, и цунна далил даладеш хьахийна ду и аят. И цунна элча хилара Аллахо кхаа маьӀна тӀечӀагӀдар, оборот хьахийна оцу аят чохь. Дуьххьара القسم المقدر, цигахь лууш дерг хьалха جاءكم, Аллахо дуй бууш боху, шуьга веана элча, шуна веана элча. Цул тӀаьхьа اللام لقد, и хьалха леш долу лам маьӀна тӀечӀагӀдеш, даладеш ду Ӏарбой маттахь. Ва и цул тӀаьхьа قد. قد маьӀна тӀечӀагӀдеш, усилительный оборот еш, иштта даладеш ду и. ТӀаккха лам قد цхьаьна деана, لقد аьлча, двойной усиление иза, юха цул тӀаьхьа цул хьалха лууш дерг яздина дацахь, дуй баар а ду. Цул тӀаьхьа шайхо боху: بين المصنف رحمه الله معنى شهادة أن لا إله، أن محمدا رسول الله، وأنه يتوجب على كل مسلم ومسلمة لتحقيق هذه الشهادة. Юха цул тӀаьхьа и диъ хаттар хьахдо цо. Авторс, Дела къинхетам бойла цунах, Мухьаммад Делан элча хиларе шахадатан маьӀна кхетийна вайна. Эц диъ хаттарца вай хьахийна долу хьалха. Юха хӀоране тӀаьхьа хилар гайтара цо вайна. ХӀоране тӀаьхьа хилар а хьахдира цо и, хӀора бусалба стагана, боьршачунна а, зудчунна а, массарна тӀаьхьа ду и. ТӀаккха и шахадат кхочуш муха до ахь, къобал муха до ахьа, хьахдира цо и диъ хӀума. И диъ хӀума хӀун дара? Иза дуьххьара, طاعة الرسول فيما أمر. Цо амр динчу хӀуманна хьо муьтӀахь цунна хилар, оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьайна амр динехь, цунна хьо муьтӀахь хилар. ШолгӀа, تصديقه فيما أخبر, цо дийцина хӀуманна тӀехь цунах хьо тешар, и бакъвар, цуьнгара хьайна хьадеана долу хабарш ахь бакъдар. واجتناب ما نهى عنه وزجر, кхоалгӀаниг цо валар, и ахь дитар, وأن لا يعبد الله إلا بما شرع وبين صلوات الله وسلامه عليه. Цул тӀаьхьа Аллахьан Ӏибадат ахь дар, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна хьа ма гайтара, цо хьуна ма Ӏамадара. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа Ӏибадат ца дитина вайна, и муха дина хьа ца гойтуш, вайна цунах лаьцна ца дуьйцуш. Цундела, алхьамдулиллахӀ, вай дин кхочуш ду, вай Ӏибадат ша деш а пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хьа а кхачадина, и муха ду хьа а дийцина, хьа а гайтина. Цул тӀаьхьа шайхо боху: مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أنه عبد لا يعبد رسول لا يكذب. وهذا لا يكذب. وهذا يعني، Эцу шахадати маьӀна доцца хьахдича, эцу шахадати маьӀна хӀун ду? Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай ву шена Ӏибадата хьакъ доцуш. Иза лай хилар шена Ӏибадата хьакъ доцуш. Цул тӀаьхьа шолгӀа иза Делан элча хилар цхьа а харцо юьйцуш воцуш. Иза Делан элча хилар цхьа а харцо цуьнгара хезна а йоцуш цхьаннена. Цул тӀаьхьа оцу диъ хӀуманна чохь кхочуш хуьлу иза, оцу шахадати маьӀна юха а шайхо хьахдо иза, вайн дагахь латтийта, вай кхетийта, дуьххьара, юха а хьахдеш хилла, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь Делан элча ву, Делан элча ву аьлла ахь цунна тоьшалла деш хилла, иза бохург ду, أن نطيعه في كل ما أمر به صلى الله عليه وسلم، لأنه مبلغ من الله. Вай цунна муьтӀахь хилар, цо, Аллахьа, цо мел вайна дина долу амраш тӀехь, хӀунда аьлча Аллахьера амр хьакхачадеш дерг ву и вайна, Аллахьера амр. Цул тӀаьхьа تصديقه فيما أخبر، فهو الصادق المصدوق. Цо вайна хаам мел бина долу хӀумах вай тешар, къематдийнах, дагавеллачул тӀаьхьа хир долу хӀумах, массо а хӀума пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хаам бина долу хӀума, цунах вай теша дезаш ду, и вай къобалдан дезаш ду. ХӀунда аьлча иза бакълуьйш верг ву и АллахӀа шен даг чу бакълийра шена доссийна а волуш. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг: اجتناب ما نهى عنه وزجر، بأن تجعل ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم في جانب وأنت في جانب. Иза кхоалгӀаниг хьо дӀакъастар, генавалар, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел ца магадина долу хӀумах, цо хьарам ду аьлла долу, мел долу хӀумах хьо дӀакъастар, генавалар. Иза муха хуьлуш ду? Хьо цхьана агӀор хилар, и хьарам хӀума хьох гена а даьлла кхечу агӀор хилар. ДиълагӀнага: لا يعبد الله سبحانه وتعالى إلا بما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفي هذا رد عن المبتدعة. ДиълагӀнага: АллахӀан Ӏибадат дар деш хенахьа, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏама ма дар, иштта бай и Ӏибадат ца дар. Зикр хьалоцийла, Дела хьахавар, и Дела хьахавар Ӏибадат ду, амма муха хьахаван везаш ву и АллахӀ, муха дан дезаш ду и зикр? Иза пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина вай, и муха дан дезаш ду. Иштта ахь хьалаьцча, хӀора Ӏибадат, муьлхха а цуьнан тайпа ахь хьалаьцча, шадолу Ӏибадат а пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамадина. ТӀаккха мубтадиӀа, АллахӀан дин хийцина керла хӀумаш юкъадохуш болу нах, цара къобал ца до хӀара и диълагӀа хаттар. Цара хьа а лоций, цхьа Ӏибадат вар дика ду олий, шайгара и цунна, и шайгара Ӏибадат дан болу, шайгара цхьа керла хӀумаш юкъадоху цара. Я, масала, олу цо, хӀара буьйсанна, хӀокху буьйсанна оццул ракаӀат, оццул суннат ламаз динчунна хӀара мела хир бу. А пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а хаам ца бина цунна. Тахана, масала, оцу WhatsApp чохь, мел йолу Telegram чохь распространять еш йолу и сурташ, и видеош, и тексташ цара хьакхавигӀичул, тахана деза де ду, тахана хӀара дича хӀара мела хир бу, тахана ахь оццул хӀара алахь хӀара хир ду бохуш, и сихвала мегар дац цо цунах теша, и къобал дан, и цул совнах и цхьаьнниг дӀаяхьийта. ХӀунда аьлча хьо оцу эшкаш буьйцучарах хир ву хьо, ахь и цхьаьнниг дӀаяхьийта. Хьалха я хууш, я доьшуш волчуьнга хатта деза ахь, хьайна хьаяйтина йолу хӀума, хӀара бакъ дуй, хӀара бакъ пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллий, хӀара иштта диний, хӀара иштта хиллий, хӀара дукхун бух хӀун бу, хьадис дуй, аят дуй, аьлла хьажа веза хьо, хатта деза ахь. АлхьамдулиллахӀ, тахана хатта, тахана таронаш ю вайца, тахана телефонаш ю, кхин интернет чу а ваьлла, и хьадис а дӀаяздича, оцу интернет чу хьагойту хьуна и хӀун хьадис ду, и мичара даьлла иза. Делан къинхетамца тахана цхьа оправдание яц тахана, суна ца хаьара я суна ца карира аьлла. Цундела сиха а ца луш, хӀора Ӏибадат, хӀора хӀума хьайна хӀокху дин чохь, динца связанный, АллахӀан герга хьо вуьгур волуш долу хӀумах хьайна хазахь, иштта хӀара дан деза. Масала, ламаз, цхьаммо хьа а веана, эр ма дац, делкъа ламаз пхи ракаӀат дан деза. Ахь цуьнга ала, цо эр ду хьоьга, муха дан деза пхи ракаӀат? Пайхамаро диъ ракаӀат бен ма ца дина делкъа ламаз, аз-зухр. ТӀаккха иштта, эц и делкъа ламаз ахь диъ ракаӀат бен ма ца дара, кхидӀа долу мел долу Ӏибадаташ а пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дара де ала деза ахь цуьнга. Иштта айхьа а дан деза ахь. Кху тӀехь хӀара